Veteranu José Andrade ho kódigu Turista Rai-Maran hakotu ona ninia peregrinasaun iha mundu. Saudozu ho kódigu Rezisténsia Terik, ka Turista Rai-Maran, hakotu iis iha loron 25 fulan Novembru tinan ne'e, iha ninia rezidénsia suku Rialau, postu administrativu Same, munisípiu Manufahi. Saudozu moris iha Daisua, munisípiu Manufahi, iha loron 20 fulan Outubru tinan 1943, nu'udar oan husi Mateus de Andrade, Nai Koso, husi lisan Daislau, ho Maria Tilman Motusia, husi lisan Gouai, no saudozu hanesan oan dalimak husi maun-alin na'in-hitu. José de Andrade rasik forma uma-kain ho Carlota da Costa Araújo, ho kódigu Aimanas, husi uma-lisan Hatilu Baboi Metan, ne'ebé simu sakramentu matrimóniu iha Igreja Dare, munisípiu Dili, iha tinan 1980, no moris hanesan família ne'ebé nakonu ho felisidade. Maske sira na'in-rua la'ós oan, maibé sira iha oan hakiak hamutuk na'in 10, kompostu husi mane na'in-haat no feto na'in-neen. Família husi saudozu moris nakonu ho domin no ksolok, sira sai ezemplár, halibur família husi parte rua, Ainaro ho Same, nu'udar guarda-chuva familiár. Iha tinan 1954, saudozu hahú ninia estudu primeira klase iha Same to'o remata terseira klase, no iha tinan 1958, kontinua estuda ba kuarta klase iha Koléjiu Soibada, remata iha tinan 1959, hafoin ida-ne'e, iha tinan 1963, nia kumpre devér ba militár obrigatóriu to'o termina. Enkuantu kona-ba karreira profisionál ba saudozu nian, iha tempu kolónia portugés, saudozu hanesan profesór hanorin iha eskola públika aldeia Daisua, suku Daisua, postu Same, husi tinan 1972 to'o tinan 1974. No to'o mai iha okupasaun Indonézia, saudozu kontinua hanorin iha eskola públika 04 Bairru Pité, iha tinan 2006. Depois saudozu muda fatin no kontinua fali karreira profesór nian iha ninia knua moris-fatin Same, hanorin iha eskola primária Rialau Same, to'o hakotu ninia jornada moris iha mundu, iha loron 25 fulan Novembru tinan ne'e. Entretantu, saudozu hahú envolve an iha Asosiasaun Sosiál Demokrata Timorense, ka ASDT, iha tinan 1974. Depois de transforma ba Fretilin, saudozu simu kedas nia knaar hanesan delegadu Fretilin, hamutuk ho saudozu António Cepeda. Iha momentu mosu golpe, saudozu kapturadu husi forsa UDT, hodi hatama ba kadeia. No iha momentu Fretilin lansa kontra golpe, saudozu hetan fali liberdade. Hafoin liberta, saudozu simu kilat husi Fretilin. Sira hamutuk hodi kontra golpe, kontrola situasaun, to'o proklama independénsia unilateralmente, iha 28 de Novembru tinan 1975. Ho sakrifísiu no dedikasaun tomak ne'ebé nia halo ba rai no povu ida-ne'e, saudozu José de Andrade, alias Turista Rai-Maran, hetan rekoñesimentu husi Estadu, ho grau partisipasaun ba luta independénsia 8 a 14, hodi simu kondekorasaun Orden Nicolau Lobato, iha loron 20 fulan Maiu tinan 2008. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.